Өбүгэ төрүт дьарыгын өрө таһарыыга бары күүһүнэн, итинник санааны өрө тутан, Нам улууһун Партизан нэһилиэгэр агрокластер тутуутугар үлэ тэтимнээхтик барар. Билитир буоллахха нэһилиэк алта фермера, тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн гран ылан, биэс хотонноох уонна дьиэлээх-уоттаах кластер тутуутугар үбүн укпута. Намнааҕы кластер уратыларын Екатерина Аммосова билистэ. Эрбии сүгэ тыаһа ыраахха диэри сатараан Нам улууһун партизаныгар үлэ тохтообокко тигиниир. Бу күһүн манна улахан агрокластер ситэриллэн кэккэлэһэ биэс хотон туруохтаах. Онтон биирдэстэрин визит тэрилтэ сүрүннээн үс-түөрт хонугунан үрдүн сабан, аанын туруоран сорукпутун толоробут дэһэллэр тутааччы уолаттар. Бу иннинэ кыракый наар объектарга үлэлиир Кыра тутуулары, гаражтары, маннык сенгүйүнэн оҥорон А так барда тимир каркастары тонна бу маска дьэ улахан объеги дьалыстыыр. Партизаҥҥа агрокластер тутуута саҥа саҕалыыр фермер уонна дьиэ кэргэнинэн фермерскэй хаһаайыстыба диэн программаларга тирэҕирэр. Туһааннаах хайысхаҕа алтыа буолан бизнес-былааннарын киллэрэн, холбоон уонтан тахса мөлүйүөнү ылбыттара. Алта оҕолоох Петр Баишев биэһин сүөһү кыстыыр хотонун үлэҕэ киллэрэн, эһиил түөрдэн туонна үүтү туттарыам диэн суоттанар. Оччотугар икки сылынан хаһаайыстыба балай эмэ барыска тахсыахтаах. Кыһылы ыһан гараҥҥа бастаах гынан бара сатаабытым, онтон быйылгыттан балабыагара кылааска кирчиэхэ диэммит бары туохтааннар бу баһылыкпыт, улуспут туга усукаалар эҥин бары туохтааннар чалавай диэмит ону түөрт киһи буолан кыттыһамы бары кылааска туруммуппут. Оттон билин бэһис дополнительныйга өссө бэһис буолбут киирдэ. Агрокластерга үлэлиир эрэ буолбакка, олорор условия тэҥинэн тэриллиэхтээх. Хотонтон биэһүнчэ хаамыы сиргэ икки дьиэ көҥдөйө бүтэн, онно өссө биири өрө анньыахтаахтар. Сотору трансформатор холбонон уота-күөһэ тардыллыаҕа. Саҥа массыына тыастыын-уустуун ордук буоллаҕа диэтэр даҕаны, уопуттаах суоппар Баһылай Аргунов санаата син биир батарбат, көрөр-истэр, бэрэбиэркэлиир. Балтараа мөлүйүөннээх саҥа техниканы ыччат министерствотын иһинэн граҥҥа тиксэн, иллэрээ күн сүүрдэн аҕаллылар. Түөрт көлүөһэлээх тимир көлөнөн ыраас ууну баһыахтара, агрокластерга эмиэ туттуохтара. Турбокомпрессорный, онтон кыахтаах дизельный, онтон Беларусь моторигынан турбокомпрессорный үчүгэй. Агрокластер тутуллуута саҥа техника кэлиитэ барыта нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга төһүү буолар. Кэскиллээх эдэр баһылык этэринэн, мантан ыла үүттэн бородууксуйа эгэлгэтин оҥорор, арыы сыаҕын тутар былаан баар. Куораттан чугас олоробут 6 километр. Онно хайдах баар киллэрэн продукциябытын атылыахпытын сөп буолар. Оннуттан ити куоракка чуть-чуть саха агропродукт кииндэннэр ити тэриллэннэр китэри кытта быйыл договор трехсторонний соглашение түһэрсиэхтээхпит, онно тэҥҥэ үлэ оннук барыахтаах. Уопсайынан Нам улууһугар тыа хаһаайыстыбатын салаатынан быйыл 24 граны ыллылар. Билигин биир маннык хабааннаах улахан тутуу Арбын нэһилиэгэр эмиэ ыытыллар. Арбыҥҥа уопсай биир улахан хотон тутуллуоҕа. Онно бары киириэхтэрэ. Материал ыйын барыта ити бэлэмнэннэ бээһэ оттон Арбын нэһилиэгин баһылыга. Оттон ити мунньахпытыгар эмиэ оттон информациятын иһитиннэрдэ. Күһүн оттон эмиэ барыта олоххо киириэхтээх. Онон бу күһүн намнарга кэккэ бэлиэ түгэннээх буолуоҕа. Чуолаан Партизан бөһүөлэгэр агрокластер балаҕан ыйын ортотугар ситэн-хотон үөрүүлээх быһыыга арыллыаҕа. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Нам, Дьокуускай.